Ambassa constituency ni under o kwbangma lama hamya tongo, kami ni borok rok thanglai sukhainai belai kosto khai tongo. Swkang baireno chwng chini executive engineer, SDO saheb songno bai kok salaikha, tini chwng kisa berai nainani hinwi tini kami lama rok chwng berai naikha, prothom thangkha Bagmara, eka Monra Gonda, eka Gondasora chwng lama bo tini naiphaikha. O lama rok belai khe hamya, kai kisu kisu lama tabuk bo block ni under o tongo, jeta PWD o hand over khaijakya. Eko mo bwtwi khe hand over rok khaiman ok twi chini borom gwnang executive engineer, SDO, chini zonal chairman, sub zonal chairman, tai oro social worker kwbangma no twi chwng guri nailaikha. Hwnkhe kai kisu kisu kaj tabuk repairing choli tongo, kisu tender process o tongo, ar kisu tender wngwi thangkha, o watwi ni bagwi abo samung khlai maya. Hwnkhe abo dati no khaijaknai hinwi chini borom gwnang executive saheb saka. Hwnkhe mo dati no wngnai. Hwnkhe kisu kisu lama no chwng teibo visit khainai ta tini. Hwnkhe aborok nai akoi dati no chini Ambassa constituency ni under o je lama hamya rok tongmani chwng mono kaham khlainani bagwi chaitoknai. Hwnkhe bwskangni je bisini financial year o joto lama no jahate kaham khai khaijak manani bagwi chwng abo chaitoknai. Hwnkhe tini oro guri naiphika ang.